Like and subscribe. Tu chung kin chu like le subscribe na bol ta bo. Enge, nom tan ne bo. Baby a ko na noi lang se se chun. Tin nangma lungset nge in kahung talou ahi. Abana Pakai, mihem kakisukhom nauva hi, kinah na kibang na, kitenga thil phalou um thei hite. Hiti ho sei jong nangman nei lah doh uva, lungkhat le thakhat na, nangma min tou a sei uva, kitenga la kangaidol uva kati kapu dan ho, kaman ho jouse hi kachal tah tah sei uva, nangma kalah uva hung lhah a eiumpi diuvin, chonset thina a kaum lai tah uva thisan manlou a eilhat doh uva, ka Pakai Jesu namin theng tah kona kathum e. Amen. Anga hetnom tah tah. Pute ho jong ahung uvin, tute ho jong, chule gamkhun ho jong koi koi hi titi ham, ti ho jong hi hetnom um in, hijeh chun jin phondohna le alemna in neite phat iga pe uvin ahi. Koi pen hin man ding ham, amaho tun phat in kilah te lou. Um kasan. Phat masapen in hitobang phat pha, phat hoi, phat kilem eipeh uva, Pathen hi jal in, Pathen min kathangvah e. Umna mun chet eilou va ahile, nitin phat tina khol, pansatna mun hilou jeh in, kisuhlem lhum jeng in, gamkhun te ti le tan tin, nei na hetthem diu, phat masan, naheng uva kahung tauvin, tenga ahile, Insung hi ihesoh kei uvin, insunga numei role hi, insunga minu umlouna hi lhahsamna chu kiti jongle, lhahsamna hi ana sa mong mong jing jin, tijeh hin kisuhlem lum ho jong hi aum ding mong ahi tia hi gel jing jing hi kiju dinga kaputeu kakingainau ahi. Tenga ahile, kanute hi kavangpha uvin, nu tampi kanei uvin, kapenna nu uvin. Ina dalha jong leu, hung sese kanute khatvei ga dingdoh teng bou khatvei. Amaho hi kanuteu, adam nalai ching chu ahiuve. Tenga le, pate jong, tua conduct la pang hi, kapaneo hin, amang hi, kakisonpi tau, tenga ahile, khosung veng sunga jong mopohna nei jinga, khoneocha jongle amang hi, khosunga jong hi, haosa lama hi secretary hi. Tenga le, khoneocha jongle, haosapi, haosa nung jia khu umna hi dol le chun, haosapi jong khatvei um dol le pante Gangbri. Ama hi, tu dinmuna hi, haosa mopohna nei ahi. Kadin jongle, hitia hi, katahsa, kasot le lou. Kei hin, hi mo le di kanei hin, bol hin. San hoi lou. Kito, ni jong ni ngai ti mun lang. Masapen, ti diu ham, bana ti diu ham. Vannoi boi jongle, kakou khom ching ahung thei. jat le, i khosunga um le, ahung kol jing ding te, damsel a tunia, hilai muna kisukhom thei jing uvin, hitobang phat phat a eipe uva, Pa Pathen chu, masapen kathangvah in chule, ahung kikhom ho jouse, alen pen a pat aneo pen geiyin, kakipana chibai kahin bol uve. Pasal khat pan, hitia kapa thi khalou, ati dan dan in, akei khang ahin, iti tobang hi akibol khapon. Hijeh chun bol dan jong kathem pon. Conduct pon sei banga chu aphat popo a hi lhun khum teng le kaptei, chuchu bol ding ahi, chuchu sei ding ahi, ti hi geldoh bit ahin. Chujong chule isei man ho chu kisei a, ibol man ho kibol a, ikiman lou ho chu kidondal jing ahi. Hijeh a chu bolkhel, seikhel, ahilouleh sei dinga um kisei lou, bol dinga um kibol lou ho jouse, amasapen a hiche thudol a chun ngaidam nin chan diuvin hon ngen masa kit in ahi. Le, keiho insung mi dol a, jo chun alen in abol pon, Pathen vangpeh ni jal in, ken kaga sei nom chu, kei hi nasanga sang jep cheh in, ti ding ham, hahsatna sang cheh in ti ding ham. Mo, amel a jong jep umlou, lungthim lunggel a jong eikithopi thei tah cheh u Pathen in eipeh jeh in, kakipah behseh in. Boinu chang boi umpon, laiya tou ho chun lungset tah in, miho mu ding a, eiga ding teng u. Khosa khosanga ho jong hin tou ta, nahet soh lou diu hin. Li ahi ven tua, kamu te ho hi. Ipu ipa ten, Paoluia chu mo tiu hin, kei vang hin, Boinu ti ho, ahilouleh Chanu ti ho, abou hi, kasei ji ahin. Amaho hi, nasatah a, lunggel eikithopi u hin, inchen eikithopi u hin, kakipah in Pathen kathangvah in, chuteng le. Hai, insung ma kun ang kalsong ho. Apu Haolal, bu din pe leu ante. Ama Apu Haolal, ni ante. Ani nan, Bepu ani channa. Hentheng. Ama Bepu ani channa ahi. Abanin, Agang Mimin Chongloi. Ama Agang ahi. Bepu Pa Tonglal Chongloi, ama Bepu ahi. Tele Boinu te dinga a upau, Paocha Chongloi, a upau. Anu Kimlhai, te apa Seithang. Ani Chongpi, Julie, ahin ding khan phan te. Tel api Ngahchong. Na, ni ahi. Tel api mama, Ningneichong. Na, api ahi. Tel anu neo Hechong. Na, anu neo ahi. Tel benu Tingkholam. Na, benu ahi. Tel tuchanu. Ipi hai. Mary, Mary tuchanu. Ma tuchanu ahi. Tele tucha mama Pagin. Lo na, Sabola pa. Tele, tuchun ijat kikhom jong leu hen. Amaho jeh a kikhom hi jeh uvin neite, havi ga, tu to kin Mimin Chongloi. Ama tahtah jeh a chan ipa. Abanin Hoinu Chongloi. Tele chanu Lipen Thaideiva. Tele Deichingngai. Neo pen Thintinkim him lou ven te. Maha. Custom neite, culture chondan neite hi jeh uva hi, suhkhel hi, umlou theilou hi. Custom neilou, Culture neilou ho vang ipi sei jong le dih ahi lou ahi. Custom culture inei jeh uva hi suhkhel tohkhel bolkhel ding um ding mong jeh ahi. Godal le phat, le thal phat neite, jingkah te le nisum masa chen ding neite, abang le chahop dan, vet ching geh ding koi chu, pi masa kit ding ham, ve ching geh te chu, suhkhel, suhval, seival, suhkhel chu um ding mong ahi. An neite chu, thil hin sei sei le gamkon hon vet ching geh, seikhel u nam, pi tohkhel vet ching geh, gamkon te hung kon doh, hung din doh doh an, an neite chu ipi khu sei masa pi te, ta kichan tu te. Te chu suhkhel chu le ma tuni ti chu umlou ding hi, kingailut jal a na. Tuni hi, maicham sem khom diu, kingailut jal a tuni hi, ikimuto khom. Mi min jong phatthei naboh hen lang, tin le Hoinung jong phatthei naboh hen lang, nangni kah a, chanu chapa, Pakai Pathen in, vang naboh hen lang kum kit phat kit teng le, pi le pu te, mai, phattheina dinga pute, hon sung le insung nan jot teng le, chapa mel hin pote ding Pa Pathen in hiche maicham hi, nangni a ding vangbohna loupi pen ding phatthei boh hen, tauvin. Pakai Pathen, tuni phat in, lo temin. Na lhacha lhasam tah le lhinglel tah jeng jeng lang Pa. Nitin phat tina kataona sang jing nangma nahin. Nidang phat danga kataona nasan jing bangin tunin jong Pakai kachonsetna le kagitlouna ho jouse hi nangman eimelkhun lang kataona eisanpeh in. Suhkhel ho jouse nahenga kahung kilhan in ahi. Pakai tunin hilai tahsa dola ka u Paojang, Laigilga chanu lenpen tenga le aumpi in. Amani kikah in nangin chanu thum malsomna napen, tuhin avat hi chapa hijeh ahi. Hijeh chun chapa malsomna te hong vang naboh thei teina dingin, tuni phat Pakai, nalhacha hatlou tah lhasam tah jeng jongleng hiche maicham hin pansan, nahenga phattheina Laigilga kahin tumpeh nahi. Kum kit phat kit teng le nathutheng a tahsan umtah kasimdoh un. Hiche phattheina ga hi Pakai pute anga lamdoh hung hi kit thei ngeina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min pana nang henga phattheina kahin tumpeh nate ho hi lungset tah lolhit teitei dinga Nazareth Jesu namin thengtah pana kataopeh ahi. Amen. Pung katin. Bible a Nabal kiti hi ipi tina ham tia le, Nabal hi mingol tina ahi. Gamsa banga ngol tina ahi. Nabal banga gamsa banga mingol keima. Tunia hiche lai mipi hijat la, hitabang phai phai ichan uva, in neipa ahi jal in ama chunga kipa thu seiyin Pathen minin, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Pu Ngamsei hin, thu tam sei hin kei jong kavat nalai atin. Kei chang se, thusei ding khelou jen phat ahithei chan a, chomcha bou kahin seigot ding ahin. Chumasangin, train khu iti che ham ti hi kasei masat nom in ahi. Train khu ache teng le, lampia bong aum a, lampia sakol aum a, mi aum jongle, a horn ameh ngai poi. Na, train in a horn ameh in, lampia um hon side abol theina ding, warning apeh lou ahi. Hijeh chun Pathen thu isei diu pa hi, agamgi a um pon, a rolling stone gathering no more. Train ache che khun lampia koi tabang um jongle atah lih jeng. Hijeh chun Pathen thu hi a context dungjuiya isei u jongle, isei lou u jongle, a in ho papa chun kei nei gon iti lou diu ahi. Ijeh inem tia kahin seikhel jongle, houbung upa tamtah jong inei uvin, mipa tamtah jong aumin, amahon eihin hilchen tauvinte. Hiva chu ahile, behseh te dinga, atute hi alal lukhuh tabang ahin. Mi chapate a dinga, mipate jong hi aloupina ahi. Athu isimdoh nau Pathen in ichan cheuva phatthei eiboh tahen. Proverb bung 17 chang 6. Thupi ni chomcha cha isei diu ahi jeh in, kahung kino dom ding ahi. Hiche laiya Bible vang chu kitoh lou ding ahi na, alim um pa chu um jep in, ta keiman alim bei pa hin, hung chom jep ding ahi. Hiche laiya, tehse te dinga, mipu hi, tute a dinga lallukhuh ahi. Hichea, hiche lekhabu Proverbs sunpa hi koi ham tia le, Leng Solomon in ana sut ahi. Leng Solomon in khulang avetna, hiche laiya athusei hi, athusun hi, ipi hi tup le doi anei ham ti hi, ivetna ahile. Chua Leng Solomon in aseipa hi, Christian insung nom ho dinga asut ahi. Christian insung nom sem ho chun, insunga kikim ding lai hinkho aman diu ahi. Na chun amaho kikim pouve kati hilou ahi. Insung khat na chengkhom a, mipu khat chu atuten jingkah nilhah, he pu atiuva akiphin khum uva na, abang le asuh lunghang uva, abang le akipasah uva. Anop nop a ahou thei teng u chule, apu ding atute chu jal a chu apu chu alallukhuh chang jo le. Hiche chu, hiche ding pa chu Leng Solomon in avet chu amu jeh a hiche laiya asut ahi. Chomcha cha isei diu hin 20 minutes khel hi asao pen a kaman lou gon ji. Abanin Chule mi chapate hi, ti chu. Mi chapate hi, mi chapate loupina jong chu apateu ahi ti chu na, mipate ahi ti chu. Ale kasei nom pen tah chu, chate chu mipate jal a iti loupi ding ham. Tua gavetsah nan tunia kin nei, kin bolpa hi, akin sunga jong lha thei louvin, khosung hi hom tho jeng hen lang le. Achate chu iti loupi diu. Langa hin step hi mun 70 a sang sem jong leu hen, achateu loupi lou diu. Ipi jeh a loupi diu, loupi lou diu ham tia le, apa chun khosung ahom tho jeh na. Tulai mipa tamtah hi ve na hile, kei kin non in kive leu chun, lampi jong kihom tho a. Four way hung doh ta ahivang lampi neo nalai. Lampi nadol lou mipa khat. Hitobang ho chu achate dinga aloupina ahi ding chu zero ahi. Tunin hiche lai insunga hitobang aumlou jeh in jong Pathen kathangvah tunin ahi. Tunia hoitah kagel a le, tunia kin bolte hi, kei kaga kichan a kei jong, kachate hitobang hi hung don dem ti hi kagel a hile, la katou sunga jong kalung boi boi jeng. Ama Pathen jal in cha pasal gup manei jin, koimacha lampi hom tho umlou chu na. Lampi ti cha khat na jong ati a le lhageng nalai. Hitobang umdoh thei hi, koi jal ham tia le mipa jal ahi ti kasei doh nom ahi. Aban kit in, amoute ho jong hi ve kit tauving o. Tahsa jong ve na le, pha chi umlou chu len tahtah ahiuva. Aneo them jong umlou chu. Kg a ju ding le vang mai in kilap pon chu kati. Khatvei ga nui na diuva kasei na, Pathen sa lut kit tau. Amoute alet thei jong hi. Hitobang ho, hitobang phattheina hi. Hoiya kon ham tile Sam jihtun ipi sei ham. Kada in hoiya kona panpi hung ham tin keiman thinglhang lang kave ti chu na. Mipa chun Pathen ahetna hile insunga jong phattheina sim jou lou chang ahi chu. Tunia amoute ho jong hi vannoi leiset a mi neo umlou hilou chu. Aneo jong bei ahilou, alen jong bei ahilou. Ahivanga hitobanga lekha them che hi kit nalai. Hitobang phattheina le, hitobang mopha hi, aman aga kihol a amu hipon, Pa Pathen in ahin solpeh ahi ti kaseidoh nom e. Ipi jeh a hitobang phattheina chu hung lhung ham tia le, mipan Pathen ahet jal ahi ti hi mudoh thei chu na. Phat asot ding jeh in, khatvei ding hichan chun full stop bol taute. Ale, tun Hoinu keu hilouvin adang ho ding in jong. Proverb bung 14 chang 1, numei chingin a inchen kisem phat in, numei ngol in vang a inchen akisuhkeh jon ahi. Athu sim lou nau Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche lai a hin, amasanga hiche thupi sei masang umin, tehse ho chun chong mou a kipui tiu chu na. Mou a kipui ho jong mou ahin, amani le amani kiphatsa mou da che ho jong chu mou hi thotho. Akisetna bei. Hiche jeh a chu mounu hi abbreviation a ipi seina ham ti jong kaseidoh nom e. Hiche masanga chu numei hin ipi koudoh ham, nunnem in, umchan them in, mailhai jing in, engse hih in, inchen them in. Hicheng sese chu hung kigop khom na numei. Hijeh chun numei ho hoiten sermon angai poi kati na. Hichu ihetna le sermon ahi kati. Hijeh chun ken ka sermon lou ding. Mounu hi abbreviation a ipi kou dam iti a le, M chun mailhai jing in, na, mou ho hi na mai u lhai jing nam kati. Hijeh chun, laiya mou ho keu keu ding tiu lou chu. Abon chu keiya mou. Mou pha hina dinga chu, hoiya kipan ham tia le, nunga a kona kipan ding. Ahivanga hichea chun pan leu hen, pulpit sermon hilou jeh chu phat sot val ding ahin na. Hijeh chun mounu bou chu sei jeng diu ahi. O chun ipi sei ham, o nem jing in ti. Mou ho jouse chun o nem jing nam tun kihou levin kati. U chun ipi sei ham tile, umchan them in ti chu, umchan na them u hinam. Hijeh chun ken explanation kabol lou ding. N chun ipi sei ham tile, nunnem in ati chu. Tulai mi vang chu anunnem vang kikhat thouvin te kati. Ati nga sei na. Pasal ho tulai hi, pasal ho sanga numei ho lungkhoh ja ta chu. Hijeh chun numei ho vang hi, alungnem behseh diu vang hi ha sei da jong ti, ken jong katahsan pon, nangho jong tahsan lou diu ve. U chun ipi sei ham tia le, u le nao pol dan them in khat, ani na u le nao hou dan them in ti chu. Tulai numei ho hi hoi tai sei a le mi hou dan het lou ti chu. Nunga ho jong na. Ahivanga mounu hina dinga chu hicheng sese chu aum lou va le mounu kalhing poi ti hi nang le nang in nakigel doh jeng ding ve. Achomna thei banga hin sei diu hin. Mou lele isei u jong chu dih kasa kit pon. Tehpi hin ipi kou dam jong sei kit u te na. Tehpi hin ipi kou dam. Tehpi chun abbreviation a ipi kou dam, T chun thet nei hih in ti. Tulai mi teh tamtah chu ve na le, amou khat angailut, amou khat avet da. Um a chu. Ken mou kanei lou vanga na. Kei jong nei leng ichompi lou maithei. Ahivanga chu, tehpi chun ipi kou ham, thet nei dan khat, nina engse hih in ti chu. Abang bang, teh bang khat koi ve na le, amou khat nu chunga pha, khat nu chunga engse a. Na. Numei ho mong mong hi, mi ni insung khat a um khom thei lou, kadat mo. Sipai ho kho ve tang mi asang sang um a chu numei ve la. Ahivanga, khat cha kina lou. Ipi a sipai ho khu pasal keu se um a, kina lou ham ti a le, dan a um a chu. Eiho Christian te chu numei ni um khom a le, ipi dinga kina uva, ipi dinga boi u ham ti a le, Bible a um lou jeh u ahi ti kasei doh nom e. Bible a um ho dinga chu, kinahna jong aum pon, kimitthipna jong um lou. Tua hi eiho, kei kin nangho ni uvin, eiho hin Bible ijui pouvin na, Bible joh hi kijui sah jiu. A Bible sanga eiho joh hi double Bible ihi. Hiche jeh a hi vannoi leiset boi, na insung boi, ka insung boi chu. Hitabang hung boi teng chule, Bible hi ken kajui pon, Bible joh hin kei eijui ahi ti hi kihet ding ahi. Abana, H chun ipi kou dam tia le, hin dan them in ti chu tehpi ho. Hin dan them in ti. P chun ipi sei ham tia le, Pathen dei in um in ti chu. Pathen dei in kho mang in ti. I chun ipi kou dam tia le, insung sem dan them in ti. Inchen phaten sem in ti. Hijeh chun, hicheng sese chu hung kigop khom a hile, tehpi ti nai ve na. Ken hilchen hijongleng, hiche sese a chu nahilchen jeng diu. Numei ho dinga kasei. Pen. Hiche pen ti a ga, ui, mitin le kilah kha uva, kicha, sei chu, kin nei te le le lou a. Sal beu tin, tuni thupi seipa chu Pakai minin kipa thu ga sei uvin. Tua hitan tua hi 12 thu le tan, continue ka hi program chai uva, ka chai ding tan. Tua hi houlimna phat hung ding tan. Koi tabang jong le kalam tou tin, ji chungchang a hi, kin chungchang a hi, seinom jouse, isei diu hin te, mi vang sao tah tah hilou ding a. Sao tah tah sei le hung thok, phat hi hung che so. I hung che diu, phatecha hung dei chan isei diu vang sao tah tah sei lou diu ngai in tin. Continue sung phat um le hin. Tuhin amasapen in ipi hile. Tah chal hathei a i um jal un. Amasan Pa Pathen ka thangvah in ahi. Chule, tuni nikho a hung gamkon, Hoinu insung mi hihen lang. Chule ahung ho, ka upa ngailutna jal a hung ho hihen lang, ka tute ngailutna jal a hung ho hijongle, nabonchauvin ka ngailutnau salam kahin bol in ahi. Tuni nikho hi kipa um kasan, kei jong hilai kahung na hi ani ve bou ahin. Nidang lhadang a chun, akihung nom mama in, akihung jou pon. Ipi jeh inem tile i umnau avang lah toh. Chagat genthei ga kiti le, agen a kikhai loi akihi jeh a chun. Dei bangin akivah jou pon. Sum le pai kilhahsamna jeh a chun. U le nao jong ana kichon jou pon, ka unu jong dei bang kana vil kha pon. Hijeh a chun, nopmo kasahna lentah aumin, chagat vang hi u le nao ngailutna, u le nao hopna, ahahsai ti kaseidoh nomin. Hichan chu tai ho kei sei ni. Lom lom chu hilou a, a chu. Musahna tabang khat ahitan. Insunga chu nulhahna, tu nulhahna khat chu ahitan. Hia chu thusim ahilou le, insung thusim lamba chu ra jong sei ding ahipon tu. Tunai thupi pen tah chu hile, i kipa diu. Damsel a, i chanu, i lutinu chu kilhah diu. Chapa chanu, ahilou le, chanu chu neitan. Chapa nei thei ni amai cham simpi diu chu chu. Kigel thupi pen tah a kihung kalson ahi. Hijeh chun Boinu hi ucha pasal tamtah ahung peng uvin. Ahile pasal ngen, pasal ngen ahile. Khatcha numei umlou phat chun Boinu hung peng le. Alah uva pasal li le nga lah a numei chang khat ahung um chu. Mong mong in. Aneo lai jong chu. Hijeh chun kei kana don khat jong hi. Anu thim, anu neo toh kihou lou hin kana vet jing. Neo chu kilik hin, ahoi sel in. Numei ama chu ahung peng le, ki ama jing in. Hui mut ding jong akiphal pon. Ahile Pathen malsomna jal chun ama noiya chu khat ahin nei kit na le. Bemnu ahung peng kit in. Nemkhol, tunin ahung ton. Amani hi insunga dinga numei khat a, numei a hung um lhon le akit in. Akit lut lut chun alung lhon jong alen e. Pasal bang jeng uve. Aneo lhon lai a chu Boinu deh deh hi. A u te a chu peh jeng chu i numei ham dat mo um a. Chang gei a chun alung len a kei chu ipi bit nung soh dem ti jong chu kana gel. Ahivang ama jong hung let le. Nungah hoi kei hung soh in chuban in. Amin in ahin kipui kit le. Iga vet le aman kilom jong kilom lhon, lim bel bel lhon. Hijeh a chu langkhat na apu pan sei banga chu, apu len pan sei banga chu. Phattheina ho jouse chu apun, apu len pan ape chu ahitan. Tunia ken kaga sei nom pen tah chu ahile. Inchen semna langa hi ha pan a na pan lhon a. Chuteng ahile, imacha akinei poi. Agen keu a kikhai apu in sei banga kihi nai. Hijongle. Inchen semna lhon a hi, hahsatna boina. Ahilou ahile natna sat hihen lang. Chuteng ahile ngaichat um jongle. Kiphalam le la. Na pute ni, na pute ho thum chu a, na pu neo jong um nalai in, na pu len jong um in, kei jong ka um in. Hijeh a chu, ichan gei a hahsatna ahilou le boina um jongle, kiphalam le la, kanei kham kham uva, na pute hi, nangni dinga, pang jing dinga, tu jing sa, nang kahi ve ti, chu na ga, chan dinga, ga, ga, hin, lang, ni, ni, hung kila uva, nang ta chum lo no. Ken bon tan tan a kin pota a nang ni nam nung ta an la. Tan chu ka pha man tan te ke ya. Kai le ni te ho thong a mai mai ni. Ni te ho. Tantu, tantu. Tua hi, pu neo pa vat na lai. Ni pu pa, Lalhao. Ma la. U le chate ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chubanin, ahen teni chun, asei hon jouse chu kei sei ahi jengin. Atoh hon jouse chu kei toh ahi jengin. Ipi jong kakipah e. Pute ho hi kagenthei ding ahi ve. Na, tah sea chu. Kagenthei lou ahi, tu le chate ho lungneo hih uvo. Agen hilou vin na, abulpi a kakikhai u ahi. Chuchu kasei u ahi. Dei le ngai um jong le hin sei uve. Pute ho mi thum ho chung kihouto ung katin. Ipi bol thei ham bol jiji diu ahi. Chu kasei u hin, lungneo pou tin hoi um jong leu hen. Mun chom a um jong leu chun, keihon hin geldoh jing pou leu. Amun mun a chu kahung lhun thei u ahi ti jong chu. Iga kitem nau le, ikihetsah u hinte. Ipi jong le kakipah in. Hoinu le, Hemin ti le, Benmin ti, ti hi jeng e. Ei sang len mai thei ahin. Ajong le, kimaija louna hilouvin. Pu Benjamin ahin, tu nu Hoinu ahin. Son le pa insung ho jouse le, tenga le insung louma ti le, louma neilou, kium deh lou ahin. Kiheina ho jouse chu louma ahin. Pathen in phatthei boh in tin. Pu le pi te ho vang hi, iti ti da nei musit behseh lou diu na, ikija them diu, ti pa chu, kahin deisah kei, kei jong kanoise diu hipon, nahon nei ngailut diu hin, kei jong nahon kangailut diu hin, kisalum le na, hinkho iman diu ahi ti pa jong chu kaga tem kit ahi. Athilpeh hon jouse chu kei thilpeh ahi jeng in na. Pute ni chunga jong kipa thu kaga phong in ahi. Pute hinan, achaina pen a gasei nom chu, chanu chapa tamtah hing un lang. Nason napa ho jong, nu le pa, pi le pu kinepna bang hen lang. Nangho jouse jong, nabonchauvin insung mi, Pathen in phatthei naboh hen ti chu gasei doh hen ti, kakipah e. Iti hin kisei le, hoi in ti ti ang chu, kasei theina jong aumpon, kaven ahile, mi jouse chu kidang tah tah in. Kapu na in, ahinla ahi bang tah chun kasei thei poi, hijongle, anute hina jal in, chanu chu ipi hijongle, pon ve lhah lhah cha hijongle, ga vepeh unge tia chu hung dingdoh kahi in, tuin naote ni in pon ve chu hin choi in lang, hung vepeh hon in lang, chuti le khulanga anu neo ho, koi koi ho in jong in pohsah uvin, khat chu vepeh hon lang, adang chu, ama khut a pe jing hon in lang, chukit le, ka u Jang ahin, chukit le, Pa Lal ahin, chukit le, Lilin ahin, hitabang phat te ho nagondoh uva, hitabang platform te ho ichan thei ho jong hi Pathen loupina ahi in. Mabana jong tah kibol un lang, ipi hijongle, nabol natoh chan u chu Pathen hetpehna natoh uva, nabol uva ahile Pathen in alampi nalhunpeh jing nauvinte ti toh isei doh nom un, chukit le Hoinu jong, damsel tan namajonna a vangphan lang, vang le ham nanute hon ima kape thei pouvin. Pathen in vang le ham pumin, na inchen nakhosahna a najui jing tahen ti chu achaina a kasei doh hin tin. Isei nauva, kasei ding uva lom, kasei doh kha lou aum jongle nei ngaidam un lang. Kasei ding uva, kasei lou ding uva, kasei doh kha um jongle kingaidam ute ti chu achaina a chan chu kahin sei tante. Nei ga hethem diu chu hile, society nu lam society kakiphu vang in umna. Thinglhang amun phat in pu thei lou jeh in thilpeh ding imacha hi kangaito doh jou pouvin, ajeh chu keiho jong hi mun chom chom a um kahi jeh uvin, dei banga jong kakihoumat thei pouvin, hijeh chun tuni nikho hin che kasopinu. Tuni a in a ahung hunna ti dam ahung kalson hin keiho nu lam society in jong thilpeh neocha kaga peh nom uvin, athil abang nei vetpeh un lang, ajona a houlimna jong sautah nei pong katin kaga sei nom chu hi ahile. Tuna kasopinu hi Pathen phatthei boh chang hen lang, achenna ate akhang, a insung mi kineppi hung hi hen lang. Damtheina Pathen in pehen lang, tuni nikho a nu lam hon thil neocha kapeh u hi keihon jong. Tuni a kathilpeh u hilou a, keiho kineppi a jong inchen nahin sem a, tuna nu lam na sanggol hon jong kakineppi u banga hi. Tahsa le lhagao a inchen nahin sem ding ti hi nu lam hon kaga vailhah nau hin, tun nu lam ho seh seh chu hung in lang thil vang chu imacha hipon hijongle. Ngailutna jal a tuni a kasopi. Mi hijat hi kahiuvin tuni a nasopi nu lam na sanggol. Hijat hi kaum vangin kasei bangin umna mun aphan in polou jeh in imacha thilpeh jong kape jou pouvin hijongle. Nasopi hicheng hin kangailu uve ti hetsahna a thil neocha kape hi ngailut jal a neiga sanpi. Chan chu kei ga phat man thei le phante kakipah uve. Numei hon tui lou a hala kine inte. Kan hon dia na. Neo sin, hung gel doh na dinga kan hon hi. Tu le cha te ho hi ve mo. Hor ke hung ja, ma tu cha pu. Tuta insung uva kape ding tan tunia hiche vang achanna diuva hi keima khut mong mong in ani ni lhon in imaicham semna ikin bolnau lolhinna chapa hoitah goulou ding man man neina dingin hiche hi houbung miten Pathen phatthei vangbohna in mi min ten ani lhon tan la la lhon e. Hijongle, athil in be hen lang, kei khut soh a, hiche hi, aset tokah ti di jeng inte. Nang jong ngailut tah a, aset tokah a, iti lama namanchah, iti lama napoh tah am. Kei neihet jing na dinga, keiman, kipa thilpeh a, keiman, kaga peh nin, hung in lang, neiga sanpeh le chun kipa um inte. Sayang a um, Pu Kamhao in, hoinu pe hi. Ima ma na kichon dinga o. Hichu kaga phat man u, chomcha khat kaga houlim nau hi ka kin ho hi. Amasapen a imusah uva Pathen in jin ma thangvah neiga pe kit uvin. Ani na in, tabang kin hin gonga, neite chungin jong kipa thu iga sei kit uvin. Nati tau tin, cha ga ken thei di pen tia chu keiho hin, hiche bel neo khat hi. Kahin cho u hin, amani jong lungset tah in hiche ihung sanpeh un ti chu ga sei hinte. Mi upa hina a, lhalhona a, hiche hi kahin pe diu nahiuvin, khankho kisutna iti tenga le, tu le cha iti tenga le, tunu tupa. Khat keu keu seiya chu kitol thei lou hi. Hijeh chun tunu ti te tupa, ka hepi ti le hepu kiti banga chu, tahi ni ni hiche chen ahin. Hijeh chun tunu akisei tah le, tupa jong hung kisei doh na dingin, Pathen in nakilungsetna ho phatthei boh hen lang, hiche phatthei bohna chu, Laigil ga a konin jong pi le pu te kineppina tenga hile, nangho lungmonna nanpeh na diuva, Hiche tunia mi pute hina jal a lhalhona a kapeh u nahiuve. Abonchauva chunga, Singsen chunga, Kekhang chunga kipa uve ti vetsahnan. Houbung lama ho chun hung sanpeh leu chun kipa um inte. Houbung ho. Group langsang ho chu umlou jeh in, hiche hi jo teng le, keiho kah la, kipe to maimai tante. Hiche khosung moponu haosapi jong ponve khat kaga vepeh nom e. Ya, ya. Aban le, apu ni jong janhi a hung lou jeh chun amani a jong chu kakoi uvin. Thipchetna ga pe thei ahinla, ahin kipoh ngal jeh chun amani jong. Amani jong. Kan sei tante. Jingin tuni hin, itiham, kadel thimin kei jong. Idel cheh diu katahsan in. Kum masanga tou jong ha thou tah ba chu hin kei jong phat la sao tapong katin. Kipa um lheh jengin tuni hin tute min kangaichat na chu tute min abon cheh kei jin. Nahe soh kei uvin, nipu napi soh kei jin. Ikama kiseidoh lou hin. Akingaicha chu, tuten sei bang uva chu nung kithup le. Keiho nung tupa chapa chu kangaichat na hin. Tunin, jamtah haosapa hin, Pakai lhacha hin, Pakai thaonu thempu ho ahin, chule api apute ho, anute dol ho, agangte dol ho, kei le kanga haosapa tampi, pute uvin, eiga kou khompi uva maicham eiga sempi u chu. Keiho adingin ninglhin nahin te ti chu phat masapen tah. Pute chunga kipa thu seina le, Pathen in iti nama jongle keiho chunga Pathen in hamphatna eipeh un ti chu tahsanna le kinepna kanei jal a kaga phondoh ahin tin. Lainunga kalsong, pi le pu, u le nao, chuteng le, sah le lhanga, pai le pu, kalsong jouse chunga, chung cheh uva kipa thu kasei in, chule tunia thil kibol, thil na kitong ho hi, adeh in, kin langa kona kalsong kanu le kapa, tenga le kanao, tenga le kapi kapu te ho chungin jong kakipana kahin phongin. Ajeh chu, inu ipa henlang helou le, hijongle, khosung khat a umkhom akihilou jeh chun, thil amahon ipi abol uva ahilou le iti program agot u ham ti pang chu ken jong kana he behseh ji pon, sah langa kapa te ho toh kihou uva thil hi eibolpeh u hin, hichun amaho chungin jong kipa thu kasei in, chuteng le laiya, kapa ahi, tenga le pute, ti di dan pin, u lente ho ahi, pate ho ahi, amaho jong chunga jong kipa thu kasei in, ajeh chu hitabanga thil ho eiga bolpeh, eigonpeh ho hi kakipah in. Hijeh chun amaho chung cheh in jong kipa thu kasei in, tenga le thil hi ga gel a ahile, kakipah e ti kalval hi sei ding aumpon. Hichun eipi henlang le, agamsung hilaiya hi phat chomkhat ana kium jeh chun eihe soh kei uvin natin, eihelou jong um maithei in tin, hijongle tunia, phailanga ajouva amin hung kisimdoh jongle ken athah tah a ka inkote hi introduce kaga bol nom in, hichun thu sei toh inkote introduce bol ding ngaitona kahung dindoh ahibouve. Eipi le patna pen in kapa. khat in dinpi u. Ama hi kapa ahin, ama hi kihon sunga dinga sang pen ahi. Kaman teng le kanu, ama min hi ahile Kimlhai ahi. Kapa min chu ahile Seithang ahi. Ka u alen pen Paocha. Aban chu kei kahi tai. Ahile kei noiya pa hi ahung thei pon. Amani jong naosen anei hun in chuteng le amani hi in ngah dinga kan dalha u ahin, amani hi um tapon. Tenga le ahung a, aneo pen ni kum masa in adalha u, kana u khat um in. Hijongle ama chu hung thei pon, ama chu umlou ahi, hijongle aloinu hung in, aloinu le achapa Boikim. Aloinu le achapa jong chu ahung in. Keiho hi ucha li kahiuvin, ucha li lah chu aneo pen hi bei ahi, alen pen pa ka u nu jong hi naosen nei, chuteng le toh le tham nei. Ahi jeh in ama jong hi aboi jeh in Guwahati a um ahin, hung thei pon, teng le kei noiya teni jong chu hung thei lou ahin. Hichu min ve hen lang le, teng le upa um in u nu ahin hol mai thei ahi. Hichu hung thei lou hung chu aboi nau chu kaga sei hin tin. Ipi hen lang le, khosung ahin chuteng le, jur hin houbung hin. Kachung uva kipa thu avel in achaina kan sei kit in, seikhel um a le Pathen min in ngaidam ute o. Bye. Ingai Pakai Jesu min. Nahung lena chana. Sumil hi namin ngei. Jesu min kibot sumin lang. Ama chu min sungin. Tijeh hin. Akikhun khun le, kikhun mang cheh, kikhun mang cheh jeng in um jin. Tun jong kache le kavale ho jong hin, seithei le kanei pon, bolthei le kanei pon, tijeh a pumto a kahung hi kati jin. Tuni kho a kasopinun jong, nageldoh ding khat nga kadei khat chu. Hoilai in um in jong, um in lang hijongle chun. Nasopite nang dinga hi itia hi ading jinga kahiuvin, tenga hile, apang jinga kahiuve, itobang nikho hung lhung hen lang hijongle, ti jong chu khatna a nageldoh ding kadei jin, ahivangin, nageldoh tha kit dinga kadei chu, cha chu. Mihem seiphatna pa hilouva, tenga hile mihem kisonpina pa hilouva, nakisonna chu lhagao gama kisonna jo, inutna dei, ipatna dei chu ipi ham ti pa jo chu nakison ding kadei in, na ute pasal katam ngan uvin, nasopi pasal katam ngan uvin kisong kha nati, tulai mihem hi phatapoi phat hi. Pasal tamte ang mo kison gam tai. Ahilouva ahile, themkhat anei jou te ang kisong gam tai, hivang kisonna diu chu hipoi, eijou vang. Insung lhasam hiuvin, hatlou te hiuvin, ikison nau khat lele ngai, ti chu Pathen a nakison ngai hi, ti chu nasuhmil lou ding kadei jin. Konin Pathen in lungsetna jal a phat ho ichai thei ta jeh uvin, Pathen henga thangvahna iman hon nei ding kadei tauvin kate. Ngailutna le lungsetna dimset, hatchungnung thengtah Pakai le ka Pathen. He Pa, na lungsetna loupi tah nei chan uve. Malaiya ka pu ka pa te ho, Khanglui ten nangman chonna ding le khanna ding nana pe nun le khan ho chun. Hello. Ahun te chu chomkhat ahung ngai tin, amasan. Sa le thama uncle sung ho. Batu langa tuni reception a thil hi. Khatvei kila dol chun phante. Insung bua tang le. An kong pha le tan, hei thei la. Saijang ho. Evam si le loipa. Heujang. Achapa. Veta bu ne sa lou ma, mani ji jan bu ne hana. Nal mo te me. Lam sa choi ha. Ani ana. Ani oi bosin. Ka thupi, ka thupi. Adum na lai na kang ka hon, ani na kang ka hon, ani ka hon, ani na kang ka hon. Si, si, lang hon ka to. Anu mo khat ve. Lang koi, koi lang. ভাত, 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 ভাত। ভাত, সবজি, ভাত, সবজি। এফালে আহি যাওক। কিলা লায়ং bo. Lai. Lale, bol hoi, gothang. Bra, bol hoi. Gothang ga ti. Hoi he. Amas, amas pa mo ji kila. Ipi la ga keu kom bu ka den na, ipi le phin le phai hi a chu thil jong chu phat jong ka chan jo. Ni sai pe ta. Lai bu de. Kanu jong bu ho ma pangin. Sa boi dan dan hi. En ko te jong, en ko te jong het pha lou ta. Mu chu la. Ipi sa ha. Lang lam me thu na. Ngai ma. Hiti lhacha ding na ni va ji te ve. Aneo. Phat lam te. He. Aneo na nunga te ni. Oh. Sa, amani hi, sa nei hon. Im chan sei hon lou di. Ama hi jem hoi, abana nang mim tai. Dei chin ngai na. Mani fel hon dan hi, alu me ni hon. Alu me. Na. Lam me, mi la la hin. Kiphat lam me. Gollhang luna lang ne ta la. Mang he. Mi fel tah khat he.